Out of Hell, Meatloaf, afmæli sýningi Eldborg 7. oktober klukkan 20. Í tilefni af 40 ára útgáfa afmæli Bat Out of Hell stígur stórskotalið Rick Viðburð á svið og flytur plötuna í heild sinni auk lagasmíða Tim Steinman. Tryggðu þér miða, miðasala í fullum gangi á harpa.is og tix.is. Rick Viðburður.